Samsuba hayo hai ani ketal vlog ko ge tini vlog ge mung saya hai no tongmani no ge kisa khanai straight khainai hine no jugaljak mane bithiro fulbai nai tabuk furanai tongo ta salo no ge hair dryer rok bo kore hinke ba salo no furanai tongkha ta achugoi nai ge salo ko satungo salbo asuk nale angko sarung ya naka hengke age bokhnai le kaham nuani mane kaham mane teple no do habana omo bokhnai gojdro gyani ge hai khaka hengke hai nai ke mulai haita ge habana mising ge khanai gojdro jarok tong ge ba ge khaijana hinai te boisa jengai tong khata habano mare bo khainana chele jagi tong jano habano amai bo ringjak khaba khainani hinai khaide hinai saja khaba bobo mare ne kong no normally yanke ba bini emne tini class obo tongo khaja chele jago ta bo class thanani sawo ngeba na thangsti tini waisa hanai bo ban bagno gema khakya ang bo khnai fermani jaja go ngeba bone fere maro kahma ngeba ge nai tong ladi naro bo go ta bo ngke mai chalai nai sing ge mari ke mai chai tongkha moi sai skere alu bazar bai mi afroni si sai chicken mosro ge ta bo sang phungno mai chalai gena ma samplik. A few moments later. Tabuk hingke finally jeng start khaibai kha hingke norok bahai jakbai kha comment khai sadi hingke nadi do ani agini khnai no phunugan norok no komo hingke ani agini khnai hingke tabuk khai omo hamia tongmani nadi busuk kahamangai thangka hingke jodi norok bo ani bkhanai no nugui chajagai tongkha hingkai norok bo khaijakna muchukha hingkai ani mare ni Instagram o thangai contact khlaidi bini ID rei rwano mention khlaiui nai hingke angkhe to belai ke chajakha abo hamjakha hingke norok bo je nai tongnai rok tolao comment khai sadi norok bo bahai jakbai kha